Haimena ze hegî mai, a zi zene Awang Riame, zai nemai ’ncheukeu zie 24 kum 2022 ri mai hegî gu Zeme News Ma Nsa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai dai ra de lei. Assam Higher Secondary Education Council class 12 HS result kum 2022 gu ze ’ncheukeu hezie 30 kum 2022 mai ge lia gai ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Zai aize AHSEC me ne peting benai pemai ze result lia rabe mai ze rangchi gaime rei lei, acheu lu du ’ncheukeu hezie 30 kum 2022 mai ge lia ra hangge nnum gai lei ze kacheu lei. Zai Assam ge henai kum kum 2022 ge class 12 HS gu exam kaime lak na ze chang rengeu mesone kieme ne kai lei ze kacheu lei. Zai result pat dezaine nangnui gu result check tew rabe ze ahsec.nic.in benai assamresult.nic.in gene nangnui gu result ze check tew dau di lei cheube ze nangnui haimena suage ’ndu lia gai de lei. Zai US me ne Ukraine me nai Russiame hereitewbe ge Ukraineme hangge rangkâng nga dai ra hangge $450 million benai medium range rocket system ze nga dai ra hangge sa gai de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukraine country ge kenakeu hezie 24 kum 2022 mai ge hereitew gu lube changge Ukraineme hangge US me ne rangkâng nga tat tibe ze $6.1 billion nga tat chang de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne kenakeu hezie 24 kum 2022 mai ge Ukraine kedei ge hereitew gube gene chu ze nemai riâ changbe Ukraine kedei ge Russia chipaîme ramme penui keringbe ga gai di zai chai dime ramme pelane chang 34 chai chang de lei ze Ukraineme ne sa lei. Zai Ukraine country ge Russiame ne hereitew gube ze keu mengeu chang de lei ze kacheu lei. Zai Russia chipaîme ramme ne Ukraine country ge kedei capture tew nibe ze Donbas city benai Donetsk city za 60 zai 45% riâ capture tew chang de lei ze kacheu lei. Zai Agnipath scheme kacheube Indian Army tew ra hangge, kum medai tew ra hangge Indian Armyme ne aize Agnipath scheme peipat kaibe ze tewneime leine hang nemai ’ncheukeu hezie 24 kum 2022 ne chu ze ’ndikeu hezie 5 kum 2022 mai riâ registration ze le la lei ze kacheu lei. Zai nangnui Agnipath scheme hangge registration tew loi dezaine Star Exam Online ze ’ndikeu hezie 24 kum 2022 ne chu ze ’ndikeu hezie 31 kum 2022 riâ bam gu lei ze kacheu lei. Zai aize nangnui Star Exam Online ze tew loi dezaine nangnui gu calling letter wang rabe ze kepaîkeu hezie 10 kum 2022 mai ge call letter ze wang gu de lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ze kedei peirei keningchingbe luigum ze hega sutewme ram du ki sang di de lei. Chipau ziegene chuna nang screen ge number ngaube ze nangnui gu phone ge phone wang dezaine kuai se lau ze kacheu de lei. Aipaube number gene nangnui dage phone wang dezaine nangnui kuai gai dezaine nangnui gu mobile ze hack tu lei ze kacheu lei. Chidezaine nangnui gu mobile ge ne nangnui gu account ge rangkâng bam leine ze aipaube number ne hack tew lu ze nangnui gu account ge rangkâng bam leine ze lu nu lei ze kacheu lei. Zai anui Zeme ram Nagaland ge hemai luke tingruibe gene garimpui ki ramme hemei ne tew ’nsia kam nibe ziegene Nagaland Middle Ketang Kulo gene ’ntu kulo kanrabe peu, pepeu zi Dizimbena Dimasbe ze Nagaland ’ntu kulo Middle Ketang Kulo gene puhang chang de lei ze kacheu lei. Zai penui ne sa ze chi ’ntu kulo gene nemai tingmuî tingba Nagaland Jalukie reheuki puapat chang gu lei ze kacheu lei. Zai penui ne chi kanrabe peu ze ’ntu kulo puhang chang gai dege ’ntu kulo ge kesa kerangme ne penui je acha kei sa kai. Zai airune mak ze kulo gu ’ntu kulo gu BDP secretary ki gene penui je hang rengeu kechumme ze chi BDP secretary zene penui hangge ketew kesa kei gai de lei ze kacheu lei. Zai chigene penui tew rabe zai sak rabe tew gai lu ze sak kai lu ze penui kilam tat dai di de lei. Zai ’ntu kulome je chi kanrabe peu Dimas kibaume ne penui suiyi zai getobe sam du pei gai de lei. Anui Zeme Nagaland Peren District ge lungme ramme chuna riâ changbe hemai luke tingruibe gene hemei ramme ne garimpui ki tew ’nsia nibe ziegene chuna riâ changbe lung hereu ze lamui rei de lei. Chipau ziegene Nagaland Peren District ge Zeme kulo ge besuitewme ramme GB secretary zai mâtaime ramme ne aize garimpui ki ze teleuwang dai ra hangge Nagaland government zai India governmentme je kulo ze ’mpau gai leine yi gu lei kacheube ze rang gai de lei. Mak ti zai na Nagaland Peren District ge lungme ramme Zeme ramme lung hereu ze bam gu de lei. ’Nratew neu se du zai hechai ki tat ra chang dai ne du gari gabe ziegene mipî ne aigum ze kedeu kedeu tebei tew ra changbe ziegene kulo ze aize garimpui ki Nagaland Peren District ge anui Zeme bambe bam ge teleuwang dai ra hangge Nagaland government zai India governmentme je sam peichi gai leine yi gu lei kacheube ze aigene rangchi gai de lei. Ncheu de. Aigene namai ncheukeu hezie 24 kum 2022 rimai hegî gu Zeme News ma nsa ze aloi gai de lei. Nangnui ne pi gai zangking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.